Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Kaonga chinyamata tampokeradi nyimbo Kanyamgasonu umanya vice president vitu wafika pano aomba president vitu wahodia zake alibe mwana Kanyamgasonu wapokerana kunyama pakuti tiri vanhu vako pachiuta panyengo ya sono ndipembe kuti chiuta wadzomerezi pamaro ano na musoko kuwapokera valendu vitu pembere chiuta wadada chiuta mwana chiuta mzimu mawene imwe muliko mkalako mzamukulako mirereswi chiuta witu tikumongani chifukwa chitemwa chimbutemwa nacho zuva na zuva panyengo iyi tikumongani chifukwa cha kuvendesa vice president wa chao cha Malawi kuzakafika muchikaya ichi cha Rumpi chiuta witu tikumongani chomene chifukwa mavikirira ndimwe chifukwa chitemwa chindu chifukwa tikuona malo awo chiuta vadada tipalipane kuti yoyeska tikumpemphani chuta kuti tipulikize ivo watiyera kuti tipulike tawana wawo chiuta witu sezgani chikhoko chiti chose pakati apa ndimo wafikirirani ndimo tifikirani tonse apo tili pano mu vyose ivi chiuta taromba kuzira mu zina Yesu Kristu mwitu amen. Kulizgani program itu apa tikuonga na nchini peleka kwa president vitu aodia zake aitebulandu Kanyamgasono tukupokerera a president vitu aodia zake aitebulandu na komiti yosi wa national executive mulipano mafumu isetilipano wa komiti vose awafuma ma area ya pambana a president muliapa panyengo ya sono tikumpokerani ndipo tumpakirani kuti pano mwafika pano Rumpi ni malo awotwe karani wa kumasuka Rumpi ina ma areas ganandi ya audia zake alibe mlandu ani ma areas awo ni vantu aomba kulimbikira paiuweka nganthe mchirichi panchitu chiulimbikisika kuti munthu walimbikire paiyekha ndipo waliyengi vaki kwa mulamulandu. Anteula kwiza kwinu kwa pano
tikupempha kuti imwe masukani waka vantu vose vari apa vangwana chigomezi kuti pana apresident wakufika pano tipulikengi vatipalilengi kumanya pakuti wawa ulendo wakuti tamimikandu waka panthowa tamtimbanzikani maprogramu kweti chikulu chipulike kwa imu ndi vitukazika pano ipi panyongo ya sono pempha kuti wazima yapo watu wana njaya ya kuvina wanga vina kwaka suka moza ikila kuna Hoja zake hoja zake wanangu atimasike kasi mota kondwa sikama ina kuta vice president watsanje panu ka watsanje panu kamanya ka hoja zake hoja zake very good a president semtawewera namkokerani Nakaon se maonera hapa wazimayo watataka wandacheni ya. Wandacheni ya. Oru wa yuti ni tunawali hapa machisheni. Uno kara mnaona vitenge varupoka hapa zimai virifika kwa kaforo. T-shirt na imoza kulije, kipewa na chikoza kulije. Kweni masupporters ya odi ya Zakari Mlanu na nani. To sum up my area's worth, we are more than 5,000 chakut plus. My members ga order Zakari Mlanu panu peraba. When in my areas munyatumu vandizi panucha tamfurika waka mwauno kuti a president wakuzakuno nekani vantu vavizamba kweni danda ulikuru ili vanaru chakuvwara panu na matisheke andi ukutura zgasonu bwana
Kanandi tsekwasaka tikutimba ng'oma pano. So ng'oma zakuchita kubwereka zikusuzga. Ng'oma zipo wakatimbe kwaka. Kana tina msonkhano tivine waka na ng'oma zitu bwana. Kweneso nivinandi vautinga yoya. Kumanya masuzgu galiko tadandaulanga zanjara. When about this to Gomez na kungon zitu tikuyezeka. When about kuyakitinga marizga ja. Manya imwe bwana ndi mungamanya kuti marisira. Ngani vichi tinanyamata wakarawaka hapa galicha kuchita. Kwani kuti basa mchauchita ya matawa? Ni para wangapika ngongole yanifira tukonga bwana irufika kunu. Kwani wayamata pa mbanandi wose inda kwa niri yake. Chikozi na kwa smai ma business sono wasmaindi wa umanya business. Kwani kwa ngongole inafikiricha. Nawo ngani wanda kazikicha wandola tupemba parapanga abwani wa ngongolezi seyangwiza basmayi bali magurukali apabali ayamata na bali magurukali apabali kandi ndakuti kura kuno ili kutondeka kwa makurumsi kutira upu kwa ngwang'amba kwani para tingalima ntirira mbweti jidalleteka tukwatuna kukono tujikomeka teka bwana ladi bwana kumanya fikira hapa nipeleke mwavi chipuliki kwa president vatiyegera vati manya mtima uli doko sono panyengu ya sono ipo wa bwana vatiyo oye yeu bwana Choyamba ndikufuna aliyense wa inu amene ali pano paika as individuals ndikufuna mumve kuti ndikufuyamikani ndikukuthokozani chifukwa chobwera pano chifukwa there is absolutely nothing palibe chimene ndachita kukuchitirani inuyo monga munthu kuti mubwere mwangofuna kusonyeza chikondi Mulungu alemekezeke ndizo kwambiri ndikuthokoza kwambiri aliyense amve mumtima ndikupempha Mulungu amudalise chifukwa cha chikondi chimene mwasonyeza chifukwa chani tili pano tikhale chete kaye audience ache alibe mulandu nkhani yake ndiyoti pakhomo pako ndiye moyo wako pakhomo pako pa iwe munthu ndiye moyo wako tikati uyu ndiosauka ndi zimachokera pakhomo pake munthu sumalemera kusewu kunyumba uli osauka ayi tikati Malawi ali osiyana
ena akachoka pano Malawi wawo akafika Dende kulije, Afrika ndiwo kulibe. Ena ali muzingongole, Malawi wawo ndi amene. Ena akudya bwino zikwayendera, Malawi wawo ndi amene. Ndiye tikufuna kuti anthu opanda mayina, anthu osauka, amenewo ndi amene odya zace alibe mulandu, akufuna kuti azikhala pasi ndikumathokoza Mulungu kuti ine ndikudya zanga ndilibe mulandu. Chisimo cha anyamata mwachisanzo, anyamata mabwera pano ayimba a politician comes, ndiye kubwera wapasa 20,000 gawanani kumenyana kubwera after 2 days muimbaso chimodzimodzi. Politician gives you money, mupita izafika nthawi muzakhala okalamba simuzaiva chochi. Ana anu sangapita ku sukulu chifukwa chojiya, no. Kujiyako mukujiya chona chikondi, koma mukafika kunyumba umphawi kumene koko sungathe pa chojiya. Azimayi mwayimba apa mukuvinira lineyo, mukafika kunyumba choti mwavina apa sikuti umphawi mukapeza udatha, mungawapeza kudikirani. Odi azache mkuona munthu ukakhala mtsogoleri uzizifunsa funso loti chifukwa chani Mulungu walola kuti ndikhale ndi mpando woterewu. Chifukwa chimodzi chimene sitingachithawe, aliyense ndi udindo wace. Izakhalapo tsiku limene Mulungu azaweruze aliyense paika chifukwa cha udindo wace. Kandiwe mwamuna wa munthu, kandiwe mwana, kandiwe mphunzitsi, president, vice president, nduna, ma MP, as everybody azaweruzidwa malinga ndi ntchito zace. That is why ndikunena kuti ineyo tikamati odya zace alibe mulandu. Olo vice president umene ndili nawo pakali pano ndimauza anzanu kuti magalimoto aonsewa ali apawa, asilikaliwa ndikubwera siku onsewa sindzakhala nawo zikumana. Zizatha chimene chizasala ndi chimodzi, ubale wanga wa ine ndi anthu. Ndili pa mpando ngati vice president ndimapanga chani. Ena amanena kuti amene uja akuyenda nyumba za anthu osauka ndi ozichepesa. I say ayi, ozichepesa ndi Mulungu wakumwamba. Chifukwa ine ndimalowa nyumba za anthu osaukazo ndikuwathandiza anthu kutuluka, pomwe Mulungu chilowere nyumbamo sanatulukemo. Mulungu wa zonse sanatulukemo. Chachiwiri chachitatu tonena kuti ine umphawi wa anthu ndimauziwa. Kuyendayenda m'midzi kumagula zinthu pasika chani ndimangoti tichepeseko umphawiwu chifukwa ndikuuziwa. Ineyo ndakulira kumuzi, nsapato naiziwa ku secondary school, ndimavala makabudula awiri akhaki, tako kumaoneka kuli kuvutika. Now that I am here, ntchito yanga sikunyada kutwa akudya bwino magalimoto ayi umakhala mtima unena kuti koma tsiku likabwera loweruzidwa magalimoto asilikali Mulungu andipasawa anthu ndikupanga nawo chani. Nkona ndikuti odya zace inu anyamata musankhane mlidala wanu wokhulupirika mmodzi. Inu azimayi you choose mayi wokhulupirika mmodzi, azibabonso mmodzi, asungwana mmodzi. Iyeno chimene chimachitika nachi chikhale ndi bata. Chimachitika nachi zinthu zikaperekedwa, amene amalandirawo amagawana okhaokha, anthu osalandira. Odya zace
usapange choncho Mulungu azakulanga chifukwa iwe ngati wapasidwa iyo ulinazoko anzako alibe kuzizira ku ena kulepera kugona facha kuti blanket alibe ndiye ndifuna kupempheni chipani cha udi azachi alibe mulandu bachoka chizithandiza anthu kupatula za kuboma. That is why my fertilizer ni magawa. That was not fertilizer wa boma. Why? Zonse zimene magawi anthu zina sizimakhala ndalama za boma. Munthu ukakhala MP ukakhala councillor even umpindu wakulu mboma ukhale ine nakunachita kwa adira zaka 25 skill yanga inali yolemba maproposal kupita kwa madonors mukadikira boma nthawi zonse MP chitukuko cha dera lache sichingakwane. You have to be creative. Palibe mulatho apa boma walipasa CDF 200 million koma sizinakwanire. Where else do I get the money? You write a proposal usati mangokhala boma iyayi no bai chingakale mamuna pakomo kumangota ufa watamo teti panga banji ufa usiyang'ana ufa ukutawu ndinalima takolola ukutawu ndipange chani kuti mukhale ufa umumu. Mulungu anatilenga ifeyo to be creative. Tizidziwa kuti apa pavuta mukhale ndi chikondi pakati pa inu wina ndi nzake. Ndikabweresa zinthu kunoko through akulu MP kapena councillor ndiye popereka midzimu osasankha kuti uyu wa MCP uyu wa DPP uyu wa UDF uyu wa UTM nangati ali munthu olengedwa ndi Mulungu mpaseni chifukwa nonse ndiye banja limodzi. Munthu akasankha DPP si chimo, akasankha MCP si chimo, akasankha UTM si chimo. Tikalimbana popanga mfundo chifukwa chonena kuti nditanena pano ineyo ambira matati kapita pa sonkhano tisikamba mfundo ine ndikuti si mfundo zokha muzizifunsa kuti kodi akutulutsa mfundoyo ndani. Chingakale Satana ndipomuyesa Yesu amakamba mfundo za Bible. Yes. Amakamba mfundo. Koma Yesu amati choka iwe. Koma zili mfundo tu. Musiyang'ana kuti mfundo akuzinana nani. Ena mangoloweza mfundo kubwera pano bwe zochoka mkamwa osati mchani kodi mutima. Yes. Now yes. Chisanzo ineyo pano ndikati Yesu ndi wabwino timapemphera yanke Yesu ndi wabwino nthawi zonse Yesu wabwino mwayankha ndiye mundipeze ine ndikwamenya amayi awo bakonapo apapa mwayankha kuti Yesu ndi wabwino nthawi zonse mundipeze ndikwatibulapo titi alikulira ndiye ndakuona liwiyo kuti awa ndaona nawo parumbi boma ndauza Yesu ndi wabwino ayankha ndiye ndikwamenya titi mukulusa ine Yesu ndi wabwino muyankha iyo koma ndi mfundo zoti Yesu ndi wabwino ndi chani kodi ndi mfundo is a fact which is not disputable. Ndi fact ndizoona koma akulankhulayo ndani ndiye usama kodi mfundo musiyang'ana amene akulankhulayo track record yake ndi yotani. Nsalu zimene mwakamba inu ndathokoza kuti mwabwera opanda matisheti opanda nsalu chimenecho ndiye chikondi mukumvesesa polise zofunika muodya zake koma nsalu wiki inoyi muzigawa nsalu muzigawa ifungwano zili kumzuzu pakali pano mugawa. Naona mkuimba papa koma azimaya kuimba vina hizi ni ndale eti kama yangana sokoti hii hapa vina bwana azimai kitu maya mingira hiki ndatokoza Mungu ifanya inuyo ndieno chimetu kufuna 16 September
munalembesa osakhala ku nyumba chifukwa chokhumudwa ndi ichi ndicho. Mukhale ndi chikhulupiriro Mulungu sata yake. Mulungu ali ndi nthawi yake. Zovuta zina zimene zili mboma ndikuwuzeni izi. Boma ndi chani? Boma zimakhala ngati kuti wakwatira mkazi. Mkaziyo palibe boma la nyuwanitu. Boma lililonse umalitenga kuchokera kwa anzako. Ndiye zili ngati watenga mkazi wamkwatira ali ndi ana mwachisanzo folo. Mwana aliyense ali bambo wake ndiye wamkwatira. Ndiye azibambo aja onse aja afunaso abwerere, afunaso alowe. Ndiye iweyo uli ndi kazako, anaja ali ndiwe, azibambo aja mafusa alise mwana wake. Amayi wana libwino? Ama maona alimakora? Ndiye amayaka sono mayanu ndi bambo anu amapita kuchipindako. Kazi ndi wako. Kazi ndi wako. Wamusiya. Ndiye mamuza mwana uja. Ukada uyambe nkhondo. Uyambe nkhondo. Chimozi mboma muli anthu osiyana. Muli odia chipisi uyo naisi wagundika. Odia zaje alibe mulandu odia zaje amene. Amakhalamo anthu uyuyu chipani chake ndi icho president wetu wakuti. Ndiye kumakhala kuna kuti tili ndi msewu woti uchitike kapena pali program chikonza nsika oyang'anira zimene zonso anthu wakewo. Ma civil servants are not supposed to be politicians. Aina okhala anthu ogwirira ntchito anthu amboma ndi anthu amidzi. Koma amapezeka ena pepa la kuti lichoke pa deski ikafike iyi zaka amati ya ikhali yoncho boma likamafika kumapeto likhayo nalepera tayimisa. There is no way a politician can go ukapanga nsewu kapena ukatinga wepala mmapanga depend on technocrats amene ma civil servants. That's why audience achi alibe mulandu ndi makhulupirira kuti amene sagwira ntchito bwino mboma achosedwe. That is all. Somebody in government is not performing. Audience achi alibe mulandu believes in kuchosa ntchito. There are so many people qualified mahali munomo who can come and do a better job. Antu masangala. And somebody just doing achosedwe. Audience achi believes osagwira ntchito mboma opanga somebody the government should be dismissed achosedwe. Komanso pali ena akuba. Ena akuba. Kuba mboma kuba pomwe ndalama nzoti iweyo ufuna uthandize anthu amizi ndiye ukuziba. It shows kuti munthu mwako simukuyenda. Zili ngati mayi wapasula ufa taphika kuti ana adye iyo kutenga ufa uja kwa ugulisa. Munthu kuyenda? No. So such people okuba, I believe two things. Wachosa ndi wamanga. Ngati akuba akugwirizana ndi anthu akunja kwali kwena akunja li munomo kumagwirizana ndi amalawi ya mboma kumaba, I believe kuwapanga deport sikucha nzikapanga kwa ambu yanu satiye simaoneka ngati nkhanza. Koma without kankhanza pang'ono in government we can go nowhere. Ofuna kuti achosedwe zochitika zache achosedwe. Ofuna kumangidwa amangidwe. Ofuna kuthamangisidwa athamangisidwe. Muona anthu amba kuopa mukauza kuti pisani mukakonze bridge urupi amathamanga ndikugwira kamuzutu amango manga kuthamangisa. Mkuona zima kutani? Zima discipline. You cannot allow mwana wanu mumuze nyumba iwe kakule chere kunoko umpasa mbama ukudya iwe kakule. Ziko lino it needs people amene angaoneke kulina kuti agwire ntchito aope Mulungu. Amene akupanga za chibwana mboma dismiss, arrest, and deport. Ma manifesto aonse abakiri Muluzi, a Joyce Banda,
Peter Mutharika, Bettina Madia Chilima, za President Chakwera, manifestos seja, they are beautiful. All manifestos, they read good. Good is easy. Zita kutukula jani wodi. Goma. Koma sima kanika banji. Antu. Nita kukuza ni manifesto yangu no bana. Koma kapa gendani. That is why audience acha nipe mulandu. Akukulupira kuti this is the time. Osa gwira nchito. Akuba. Aina kumangidwa. Kapena kuchitula nchito. Antu no semuri hapa. You don't belong to the politician. No semuri hapa. Si inu anga politician. Inu muri hapa. Mwini wache ni nani kodi? Mulungu wa kumwamba. Ndiye no ine utachikuru na tokoza kuti mambo ya pano. Mukondane wina ndi zake. Osa nyoza Professor Peter Mutharika kwa si president wanu. No, anatilamulira ndwankulu apa Sulewulemu. Joyce Banda anatilamulira ndi akulu apa Sulewulemu. Chimodzimodzi Abakiri Muluzi. Oseo tiapasa ulemu. A president Chakwera tiapasa ulemu. That is big Malawian. Kuma sukuti akudusa Mutharika huyo. Si size yako. Muona akudusa Joyce Banda huyo. Si size yako. You are only being stupid. Kifuka si size yako. Wale mekeza. Zikakala kudoda na ndale. Let us talk. Mfundo. Kuti ya inu msabere so inu munaba. Inuyo munapanti inu. Imezo sukutukwana. Nezo ni fundo. Zimene chibuza na toka. Kwa kutukwana muntu. Ai. Sibu ino. Pomaliza. Mupereka maina. Mnyamata. Bambo. Mzimai. Msungwana. Mbwele kunzuzu. Mulankulane kodi misa kuchingana rusa. Where's I kuchingana? Is it not around? Okay. Soviets. You take the names Yamai Mozi, Bambo, Yamada Nisungwana. Kiambepo chitukuko. Anyamata mpira azimenya. Asungwana azimenya. O majachikuru. Odieza che alibe mulandu. Uyumba kwa oko kulichani. Business atandizidwe. Mulungu wa kumwamba uzo kudaliseni musalebu ino zurungwa mbili.
tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.